بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بإذن الله هنحل Chemistry Paper 4 of 20 أو October November 2022 Variant 3. فخلينا نبدأ. بسم الله. طيب. Question number 1. Atoms and ions are made from small particles called electrons, neutrons and protons. حلو. Part A. Complete the table. هنا we're gonna look at what each particle has بالنسبة لل relative charge وال relative mass. طيب نبدأ بالشارج. الشارج بتاع الإلكترون طبعا احنا عارفين إن هو -1. النيوترون it's neutral فهيكون 0 والبروتون it's a positive فهتكون positive 1. طيب ال relative mass احنا عارفين إن most of the atomic mass is in the neutrons and protons وبنعمل neglect للماس بتاع الالكترونز. فا each نيوترون و each بروتون احنا عارفين ان الاتوميك ماس بتاعها 1. That's why we call them nucleons لان they make up the atomic mass in the center in the nucleus. Part B. Information about atoms and ions A, B and C is shown in the table. Complete the table. طيب The number of electrons in atom or ion A is 18 وال number of protons is 20 والسيمبل بتاعتها is calcium 2+. طيب حلو. For a calcium 2+ ion هي فعلا عندها normally 20 protons and that's what we have here. و because it has 20 protons that means it normally when it's stable لما تكون stable عندها 20 electrons. طيب لما تكون a 2+ charge هيكون عندها 2 less electrons اللي هما 18. حلو جميل. How many neutrons are there؟ طيب لو ال 42 دي النيوكليونز أو معلش النيوكليونز اللي هي البروتونز بلس نيوترونز وال 20 دي بروتونز بس. هجيب النيوترونز ازاي؟ يبقى نيوترونز is equal to ال 42 minus ال 20 اللي هي هتكون 22. حلو جميل. طيب بالنسبة لأتوم or ion B عندنا كلورين. طيب the number of electrons is equal to the number of protons اللي هو 17 ودي is a neutral atom فهي فعلا 17 وال number of protons برضو 17 اللي هو ال atomic number. طيب atom or ion C عندنا 18 electrons و 16 protons و 16 neutrons و 16 protons. طيب نحدد الأول إيه الإليمنت ده. الإليمنت ده has 16 protons. If we look at the periodic table this is element number 16 اللي هو السلفر. طيب حلو. السلفر عنده كام بروتون؟ أهو 16 فالسلفر 16 أهي لأن نكتبها بطريقة أحسن. سلفر وال16 الأتوميك نمبر بتاعها الأتوميك نمبر بتاعها أهو. طيب الاتوميك ماس بتاعها هيكون النيوترونز بلس البروتونز ف 16 بلس 16 هيكون 32. حلو. طيب normally it should have 16 electrons عشان عندها 16 protons فإن neutral atom هتكون عندها 16 electrons بس هنا عندها 18. معنى كده إيه؟ إنها ذات 2 electrons يعني عندها a 2 minus charge and this wraps up this question. طيب question number 2. The table shows the melting points, boiling points, and electrical conductivities of 6 substances D, E, F, G, H, and I. ماشي معلش. Identify the substance D, E, F, G, H, or I يعني هنشوز من السبستنس اللي عندنا دولت أنهي واحدة فيهم is a liquid at 25 degrees Celsius اللي هي الروم temperature. طيب خلينا نشوف. عشان حاجة تكون liquid at room temperature لازم لازم تكون ما بين الميلتنج بوينت والبويلنج بوينت. يعني لازم 25 دي تكون ما بين الميلتنج بوينت بتاعتها والبويلنج بوينت بتاعتها. ليه تكون اعلى من الميلتنج بوينت؟ عشان تكون in a liquid form وما تكونش solid. وليه تكون اقل من البويلنج بوينت؟ عشان تكون liquid وما تكونش gas. طيب هنا اللي عنده اللي 25 lies within its range؟ هل 25 اقل أو بمعنى صح أعلى من 1083؟ لا يبقى we can't consider D. طيب 25 is it
higher than 100 minus 117 it is. Is it lower than 79? yes it is. ف E is our answer. حلو جميل زي الفل. طيب بعدين بيقول لك in part 2 a gas at 25 degrees Celsius. الأولى احنا عرفنا إن كده 25 degrees Celsius مش في الرينج بتاعها. التانية عرفنا إنها liquid at 25. F is this true؟ هل 25 أعلى من 3000؟ لأ. بالنسبة ل G هل 25 أعلى من 100؟ برضه لأ. بالنسبة ل H هل 25 أعلى؟ طيب هنا بقى إيه نبدأ نشوف العبث. هتيجي أنت تقول لي طب ما هي كل حاجة موجودة معمولة من simple molecules solid ولا gas ولا liquid. أقول لك صح تمام زي الفل. هنمشي بالمبدأ ده. هما قصدهم هنا بsimple molecules إن هي تكون simple covalent. حلو. اللي هو ايه زي الستراكشرز اللي شفناها في الدايموند والجرافين او الجرافايت والسيليكون اوكسيد دولت جوينت كوفالنت. لا احنا بقى عايزين نعمل حاجه simple covalent. طيب simple covalent او most covalent substances ايه البروبرتيز بتاعتهم؟ do they conduct electricity؟ لا they don't. طب do they conduct electricity معلش when solid في الأول؟ no they don't. do they conduct electricity when liquid؟ برضه لا they don't conduct electricity at all. طيب دي الحتة دي وحليناها. عايزينه برضه ايه يكون solid. what is solid at 25 degrees Celsius؟ عشان حاجة تكون solid at 20 at a certain temperature لازم التمبرتشر دي تكون أقل من melting point وأقل من boiling point. فنيجي هنا ايه ونكتب 25 ونشوف بقى. احنا بدأنا في الأول وقلنا إن هو ايه لازم ما يكونش بيعمل conduct electricity in any way. فدي conducts electricity in both ways. فدي is not an option. و I نفس الحاجة. يتبقى لنا اللي في النص. نيجي هنا بقى 25. هل 25 معلش هل 25 is less than minus 117؟ لا يبقى ايه مش معانا. هل 25 is less than 3550؟ تمام زي الفل. طيب فعلا تمام 25 is less than both melting point boiling point. هو هنا قال لك simple molecules واحنا اتفقنا ان هو ايه هيكون simple covalent molecule. هل simple covalent molecule هيكون عندها melting boiling point في ال 3000 وال 4000 almost close to 5000؟ اكيد لا. ف this cannot be simple covalent. ده اكيد giant covalent. ف F cannot be an answer. G melting boiling points بتوعها قليلين و 25 is less than both of them. حلو جميل زي الفل. يبقى G is a possible answer. H هل 25 أقل من minus 210؟ لا. I هل 25 معلش 25 أقل من 801 و 1413؟ فعلا بس احنا قلنا في الأول إن I is not a possible option. فالحاجة الوحيدة اللي اتبقت هي G. so G is your answer. وحسبي الله ونعم الوكيل في كامبريدج. طيب identify the substance D, E, F, I, G, H or I which is a metal. give a reason for your choice. تمام زي الفل. لنا ايه نمسح اللي احنا كاتبينه ده مش عايز يتمسح ان شاء الله عنه ما اتمسح. طيب what are the typical properties of a metal؟ ده بيمسح اهو. طيب what are the typical properties of a metal؟ a metal عنده typically a high boiling or melting point. حلو جميل زي الفل. وبيعمل conduct للelectricity when it is solid. طيب part B identify D, E, F, G, H or I which is a metal. give a reason for your choice. طيب احنا دلوقتي بالنسبة للي عندنا دولت what category does a metal fit in أو ايه البروبرتيز بتاعت الميتال؟ احنا عارفين الميتال عنده a high melting point and a high boiling point. obviously the metal generally يعني. it does conduct electricity when it is solid. it also does conduct electricity when it is liquid. فايه الحاجة الوحيدة اللي في دولت اللي بتفول under all four categories؟ هي دي. it does conduct when it is solid و it conducts when it's liquid وعندها a relatively high melting point و a relatively high boiling point.
كده your answer is D. طيب ليه؟ because it conducts electricity when solid. ممكن تقول لي طب ما هي it conducts electricity when liquid as well. ممكن انك تستخدم البتاعة دي او property دي عشان تقول إنها metal. لا، ما في حاجات كتيرة بتعمل conduct when it is a liquid. في عندك ionic compounds كاملة بتعمل conduct when it is a liquid. ف your answer is going to be D. The reason because it conducts electricity when solid. Why not using the reason for liquids؟ لأنك لو هتستخدم اللوجيك بتاع liquids I would recommend إنك تروح تشوف اليونت بتاع الالكتروليسيس وتشوف إن فعلا a lot of liquids can conduct electricity وما يكونوش metals يعني. طيب part C identify the substance D E F G H or I which has a macromolecular structure. دي حاجة احنا عملناها identify من شوية. Give two reasons for your choice. الماكرومولكيولار structure اللي هو ايه؟ الجوينت covalent. if دولت قلنا عنده joint covalent structure احنا اتكلمنا على F. F has a possibly joint molecular structure. ليه؟ عشان عندها high melting point و high boiling point but ما بتعملش conduct ل electricity whatsoever. And the main reason is because it doesn't when it's solid. بس هما ايه ال combination of reasons أو ال properties in ال element ده هي اللي خلتنا نختاره. So F is your answer. Reason 1 زي ما قلنا عنده high melting point. ف reason 1 is a high melting point. حلو جميل. ايه reason 2؟ reason التاني معلش. reason التاني in it doesn't conduct electricity when solid or when liquid. ف doesn't conduct electricity when solid or liquid. So you have to mention both when it is solid and when it is liquid لأن دي هي the property. طيب part D identify the substance which is an ionic solid. Give a reason for your answer. طيب خلينا نرجع فوق وإيه نبص. إيه ال properties بتاعت ال ionic solids؟ What do ionic solids do in relation لل properties اللي عندنا؟ Do they conduct electricity when solid؟ لا. الملح بيعمل conduct electricity؟ أكيد لا. طيب do they conduct electricity when liquid؟ فعلا they do conduct electricity when they're liquid لأن they're ionic form ف they can transform their charges. Transform as in move their charges مش transfer. So what is الحاجة الوحيدة اللي عندها البروبرتي دي في الجدول ده هي I regardless of the melting point وال boiling point بتوعها. It's just ال properties بتاعت ال conductivity electrical conductivity. Substance it's I. The reason because it only conducts electricity when it is in the liquid form. Also when it is in liquid form it's in molten form مش اللهم صل على محمد مش dissolved aqueously. And something becomes aqueous دي story تانية. احنا هنا when we talk about them being liquid we talk about them being liquid as in literally liquid themselves. They are pushed past their melting point and they become liquids. يعني الملح بيبقى liquid مش الملح بيتحط في مية. ف we are going to move on. طيب question 3. Aluminum is extracted from its ore by electrolysis. Name the ore of aluminum which mainly consists of aluminum oxide. طبعا our answer is bauxite لأن that is the ore that consists of mostly aluminum oxide. طيب
State what is meant by the term electrolysis. ايه ال textbook definition بتاع electrolysis? It's the breakdown of ionic or ionic molten or aqueous compounds using electricity. طيب. Part C, electrolysis is carried out on aluminum oxide dissolved in molten cryolite. ماشي. Give two reasons why the electrolysis is carried out on aluminum why the electrolysis is carried out on aluminum oxide dissolved in molten cryolite instead of electrolyzing molten aluminum oxide only. يعني احنا ليه بنحطه في الكرايولايت وما بنعملوش electrolyzed على طول؟ ليه يا باشا؟ عشان الكرايولايت بيدينا two better conditions. أولا إن الكرايولايت improves the electrical conductivity of the whole electrolyte. It improves the conductivity of the electrolyte. حلو جميل. كده أنا لما أعمل electrolyze للإلكترولايت كله اللي عندي it should be better conductive. يعني it should be more efficient. يعني أنا مش waste as much energy as I do. حلو. ايه بقى الفيتشر او الادفانتج التانية اللي عندي؟ ان that it lowers operating temperature. It lowers operating temperature او lowers the temperature at which I need to be for the electrolysis to happen. فthis also should be a better environment with more efficient process overall. طيب. Part 2. Write the half ionic equation for the reaction occurring at the negative electrode. طيب. What happens at the negative electrode? At the negative electrode الألومنيوم ion بيتعمل لها reduce, so it becomes normal aluminum. What forms at the negative electrode اللي هي الكاثود. aluminum forms at the cathode. طيب. الألومنيوم 3 plus بيبقى ايه؟ بيبقى ألومنيوم. حلو. هنا كان 3 plus، هنا بقى 0، بقى نيوترال، بقى just a normal aluminum atom. عمل جين لإيه؟ just 3 electrons. وكده يا باشا بكل بساطة حليت السؤال. طيب. Part 3. The positive electrodes are made of carbon. Explain why the positive carbon electrodes are replaced regularly. ليه الكربون electrodes بتعملها replace؟ عشان carbon reacts with oxygen. صح ولا غلط؟ Carbon does react with oxygen. That's the reason we have carbon dioxide. To form ايه بقى؟ لا ما هو درجتين، مش هيقول لك carbon reacts with oxygen وخلاص. To form ايه؟ To form CO2 or carbon dioxide. Part D. Aluminum is more reactive than copper. When aluminum is added to aqueous copper 2 sulfate, no immediate reaction is seen. Explain why. طيب احنا عارفين ان aluminum is a relatively reactive metal. It behaves just like iron when it comes to its surface. It quote unquote بيعمل rust، فبيعمل an aluminum oxide surface. فالسيرفيس ده بيعمل protect what's under it. طيب فعشان كده لما الالومنيوم اوكسايد سيرفيس ده يجي اي حاجه تعمل معاه react، او مش اي حاجه but most of what we're going to look at here, when something tries to react with it, it can't, because aluminum oxide is unreactive, so it can't react with aluminum oxide and reach the aluminum. So explain why aluminum does not react with the aqueous copper sulfate. Because of the unreactive aluminum oxide coating surface, whatever you want to call it. طيب
Part E, aluminum reacts with oxygen to form an amphoteric oxide. State what is meant by the term amphoteric. احنا عندنا الاوكسايدز بتكون ايه؟ acidic، بعدين بتكون amphoteric، بعدين بتكون basic. Acids are acids اللي هو they react to produce low pH solution بقى مهما كان but it's generally a low pH substance. البيسز produces a high pH substance. والأمفوتيركس بص bipolar بتعمل اللي هي عايزاه. لو الأمفوتيرك اوكسايدز جيت مع بيس هتطلع لك هتبيهيف as acidic، لو جيت لك مع الأسيد هتبيهيف as basic. ف what is the definition of amphoteric is that it reacts or neutralizes both acids and bases. حلو جميل. أو let's just let's say alkalis or alkalis, however you want to pronounce it, because that is technically more accurate. طيب. Part 2. The reaction between aluminum oxide and aqueous sodium hydroxide forms a salt containing Al2O negative ion. The only other product is water. Write a chemical equation for the reaction between aluminum oxide and aqueous sodium hydroxide. حلو. هو بيقول لك ايه؟ aluminum oxide reacts with sodium hydroxide. Al2O3 reacts with NaOH. حلو. To produce what? The negative ion AlO2 minus. حلو. بس انا ما ينفعش ان انا اكتب الايكويشن واقوم ايه واسيبها كده. ما ينفعش اكتب AlO2 minus واسيبها كده. other product is water. Let's throw that over here. واسيبها كده. ده this is not a half ionic equation حتى. You can't write this. you have to give him a whole compound. حلو. انا على الشمال كان عندي ايه؟ الصوديوم. على اليمين الصوديوم راح فين يا عم الحاج؟ صوديوم هياخد النيجاتيف ايون دي ويكون هو نفسه البوزيتيف ايون، فهيكون عندي ايه؟ Na and AlO2. This was a negative 1. خلينا use another color. This was a negative 1. This was a positive 1. So now they are stable and neutral. طيب خلينا نعمل بالانس للإيكويشن دي. على الشمال عندك ايه؟ عندك 2 aluminums، على اليمين عندك aluminum واحدة. حلو. يبقى احنا نزود الالومنيوم على اليمين. يلا بقوا 2. تمام زي الفل. نعيد بقى الحساب. على اليمين بقوا 2 aluminums وعلى الشمال هما 2 aluminums. طيب ايه بالنسبة للصوديوم؟ الصوديوم على اليمين بقوا 2 وعلى الشمال بقوا 1. يا باي. خلينا نزود الصوديوم اللي على الشمال. على الشمال بقوا 2 وعلى اليمين بقوا 2. طيب let's look at the other elements. عندك الأكسجين والهيدروجين. خلينا نبدأ بالأكسجين. 3 oxygens on the left أو معلش on the aluminum oxide side، وعندك 2 more on the sodium hydroxide. يبقى انت عندك كده 5 on total على الشمال، وعلى اليمين عندك 2 في 2 ب 4، وعندك ايه الواحدة من الwater، فكده برضو عندك total of 5. ف this is a correctly balanced equation. Part F. Gallium is in the same group as aluminum and forms similar compounds. يعني it behaves in a similar way. Predict the formulae of gallium chloride و gallium sulfate. طيب let's say that aluminum أو aluminum chloride, we know that it has a 3 plus charge. حلو جميل زي الفل. And we're gonna look at how it reacts with chlorides and sulfates. لو الألومنيوم 3 plus يبقى الجاليوم is in the same group، فالجاليوم also behaves with a 3 plus valency. 3 plus. حلو. I want to add chlorides to it. عندي Ga 3 plus وعندي Cl minus. هنا 3 وهنا 1. هعمل ايه بكل بساطة؟ هاجي كده اخد ال 3 دي ارميها هنا، واخد ال 1 دي ارميها هنا، ومبروك عليك بقى عندك GaCl3. That's your first answer. GaCl3. نعمل نفس الكلام تاني. عندي Ga3 plus، نكتب الجي دي عدل، وعندك ايه؟ سلفيت.
What is the sulfate ion? The sulfate ion is SO4 and it has a 2 minus charge. حلو. How do I balance those بقى؟ هعمل نفس اللي عملته فوق بالظبط، مش لسه هقعد اعمل calculate charges، لا دي 2 minus، هات ال 2 minus هنا، او هات النوميريكال فاليو بتاع ال 2 هنا، الابسولوت فاليو بتاعها. عندك 3 بلس هنا، هات ال 3 هنا. تمام، يبقى هيبقى عندك GA واخد ال 2 GA2 و SO4 وال SO4 كلها هتاخد ال 3. ف this is your answer for the second part. معلش برضه. طيب ماشي، أنا هكتبها، أنا غلطان، أنا آسف. GA2SO4 3. كده بكل بساطة تكون حليت this question. طيب let's go to the next question. Question 4. This question is about the about compounds of phosphorus. Gaseous phosphorus 5 chloride decomposes into gaseous phosphorus 3 chloride and gaseous chlorine. حلو يا عم، انت بتقول كلام زي الفل. And this is the equation. ماشي. When the three gases are present in a closed container, the system reaches equilibrium. هعمل establish a dynamic equilibrium. Complete the table using only the words increases, decreases, or no change. طيب. Increasing the temperature. لما أنا أعمل increase temperature، الeffect on the forward rate of the reaction هتكون إيه؟ هتعمل increase. ممكن حد يقول لك انا ما اعرفش، لان انا الرياكشن ما تقليش في الكويشن هل ده اكزوثيرميك ولا اندوثيرميك. الريت اوف رياكشن سواء بقى الرياكشن قدامك اندوثيرميك ولا اكزوثيرميك، الريت اوف رياكشن generally as a broad term it does not follow Le Chatelier's principle. هو قال لك الريت اوف ذا رياكشن، ما قالكش ريفرنس للايكوليبريم. فانت اي رياكشن قدامك هتزود التمبريتشر بتاعه سواء فورورد ولا باكورد، الريت اوف رياكشن هتعمل انكريز. طيب what about decreasing the pressure؟ ما احنا عندنا اهو المولر values، ف we can determine which side has more pressure and we can also determine which side it would progress in. طيب which side has more pressure؟ هنا انا عندي 1 مول، وعلى اليمين عندي 1 وعندي 1، فعلى اليمين عندي 2 وعلى الشمال عندي 1، يبقى 2 او السايد اللي على اليمين produces more pressure. طيب following Le Chatelier's principle اللي هو بيقول لك ايه؟ any change that you create in the environment of the reaction will do something to oppose it. بكل بساطة كده. يعني انت لو اديته قلم هو هيديك قلم تاني. تمام. لو انا عملت decrease للبريشر هو هيكون عايز يعلي البريشر، يبقى احنا زي ما قلنا لو انا اديته قلم بوش ايدي هيديني قلم بظهر ايده. هو عايز increase البريشر، فهيروح في انهي دايركشن؟ هيروح في الفورورد دايركشن عشان يعلي البريشر. طيب لما يروح في الفورورد دايركشن يبقى الفورورد رياكشن ريت هيعمل ايه؟ increase. حلو جميل زي الفل. If the effect on the equilibrium yield، هل هيطلع عندي more PCl3 و more Cl2؟ ما احنا قلنا ان it goes in the forward direction، يبقى more of PCl3 and Cl2 are going to form، ف it also increases. حلو. adding a catalyst the effect on the forward the effect on the rate of forward reaction أكيد هيعمل increase. ما أكيد هيعمل increase. الكاتاليست مش هيعمل effect للإكوليبريم، yield لليلد نفسه ممكن يعمل effect بس مش هيعمل effect لليلد نفسه. it's just going to increase the rate of the reaction. يعني انت لما تعمل رياكت لمول ومول وتحط معاهم كاتاليست مش هيطلع لك مثلا في النورمال circumstances مول وفي الكاتاليتيك circumstances مولين ونص. it doesn't work like that. it does not interfere with the reaction itself. it just speeds it up. طيب part 2 the table shows that when the temperature increases the yield of PCl3 and Cl2 increases. state what conclusion can be made for this from this. طيب حلو. نرجع بقى للبارت اللي ايه قلنا ان هو مش قايل لنا هل دي اندوثيرميك ولا اكزوثيرميك، احنا بقى لازم نعمل ندوس هل ده اندوثيرميك ولا اكزوثيرميك، هل الفورورد رياكشن اندوثيرميك ولا اكزوثيرميك. طيب هو قال لك ايه؟ انت لما تعمل انكريز لتمبريتشر
الفورورد ريت اللي هو الريت اللي بيعمل لك فورم للبرودكتس دي هو اللي بيعمل انكريز. حلو. يبقى انا لما بعلي التمبريتشر الرياكشن عايز ايه؟ يقلل التمبريتشر، ف it goes in the forward reaction. الفورورد رياكشن انا كده عارف ان هو بيقلل التمبريتشر، معنى كده ان الفورورد رياكشن ايه؟ بيتيكن energy which means it's endothermic. طيب يبقى الفورورد reaction is endothermic. جميل زي الفل. طيب part B, complete the dot and cross diagram to show the electron arrangement in a molecule of phosphorus 3 chloride. ماشي. we know the basic ايه؟ we know the basic principles. لازم كل outer shell يكون فيها 8 electrons. وهنا هو بيقول لك dot and cross diagram مش مديك أي references، ف you're gonna determine what's the dot and what's the cross. أنا يا عم هخلي الفوسفورس dot وهخلي الكلورين الكروس. ماشي. we know إن الفالنسي بتاعت الكلورين 1 minus، والفالنسي بتاعت الفوسفورس is going to be what؟ 3 minus، عشان هو في جروب نمبر 15 أو جروب نمبر 5 but 15 is more accurate however. طيب ماشي. they're both on the right side of the periodic table، ف they're both non-metals and they're both going to react covalently، يعني they're just going to share their electrons. حلو. this can only الكلورين can only give one electron. طيب ماشي، يبقى كلورين هيجيب electron والكلورين هنا هتجيب electron، كلورين هنا هتجيب electron، وهي أصلا عندها 1 2 3 4 5 and 6 and it needs the 8 from the phosphorus. phosphorus هتديها واحدة أهو، تديها واحدة أهو، تديها واحدة أهو. خلينا نكمل إيه الأوتر شيلز بتاعت الكلورينز. ولو عدينا الإلكترونز في الأوتر شيلز بتاعت الكلورين it has 8 which is its closest noble أو its closest noble gas electronic arrangement. 8 in the outer shell a full shell. طيب بالنسبة للفوسفورس 1 2 3 4 5 6 فين الاقي؟ يلا اهو يا عم 7 8. حلال عليك يا عم، هنديك outer shell مش هنزعلك. and this should be correct. طيب part C, phosphorus oxychloride has the formula D. Phosphorus oxychloride is the only product of the reaction between phosphorus 5 chloride and phosphorus 5 oxide. Write a chemical equation for the reaction between phosphorus 5 chloride and phosphorus 5 oxide. يعني هو بيقول لك إن ال P4O10 بيعمل رياكت مع ال PCl5 ويقوم يديك إيه؟ الأوكسيكلورايد ده اللي هو POCl3 وبالانس أنت بقى يا عم الحاج. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. لما يكون عندك أرقام خزعبلية زي دي 10 والكلام ده، احنا ايه ممكن ان احنا نبدأ نرسم تيبلز. زي مثلا ايه نرسم تيبل هنا الشمال عندك كام فوسفورس كام اكسجين كام كلورين، كام فوسفورس كام اكسجين كام كلورين، ونسمي بالله. الشمال عندك 4 هنا وواحدة هنا فوسفورس، يبقى عندك 5 على الشمال. على اليمين ما عندكش الا واحدة، يلا يا عم هنزودها 5. هنا 10 وهنا كده ايه معلش مش 10، هنا 5 وهنا 5. طيب الأكسجين بقى، الأكسجين على الشمال كام؟ 10 وعلى اليمين 5 في 1 بكام؟ 5 في 1 ب5. معرفش أنا علقت ليه. فأنت على الشمال عندك 10 وعلى اليمين عندك 5، ما ينفعش الكلام ده، جمال عبد الناصر. طيب how many chlorines on the left؟ عندك 5 وعلى اليمين عندك 5 في 3، 5 في 3 بكام؟ عندك 15. ونبدأ إيه بقى؟ نشطب ونجمع. طيب على الشمال نفس الاماونت اوف فوسفورس، حلو يا عم الحاج. وعلى اليمين نفس الاماونت بتاع الفوسفورس. الاكسجين عندي more on the left، يبقى انا لازم ازود كام؟ لازم ازود اللي على الرايت، لازم اخليها تبقى 10. حاضر يا عم الحاج، انا هجيب لك 10 الكترونز دلوقتي. شيل ال 5 دي، حط مكانها ايه؟ حط مكانها
10. طيب كده أنا بقى عندي كام؟ 10 أكسجين. ونبدأ نعيد نفس العدة. كده الفوسفورس بقى برضه هو 10، والأكسجين بقى 10، والكلورين بقى بسم الله ما شاء الله 30 كلورينز، لأن 10 في 3 ب 30. عندي 30 كلورينز. يبقى أنا كده الفوسفورس عندي اختلف والكلورين عندي اختلف. طيب عندي less chlorine on the left، يبقى I'm going to add more chlorine to the left. عندي 30 على اليمين و5 على الشمال. طيب يا عم الحاج، يبقى زود اللي على الشمال. الخمسة عشان تبقى 30 محتاجة كام؟ 30 over 5 ب 6، يبقى أنا هحط هنا 6 في 5 ب 30، يبقى أنا كده بقى عندي 30 على الشمال برضه. حلو جميل زي الفل. بالنسبة للفوسفورس إيه اللي حصل؟ عندي 4 هنا و6 هنا. تمام، 4 و6 10، يبقى الفوسفورس هو إيه؟ عمل أدابت لوحده and I have now 10 phosphorus. كده يكون a solid answer. طيب Part D. Compound X has the following composition by mass. Calculate the empirical formula of compound X. ماشي. لما يكون مديك ال compositions by mass، أو ال composition by mass، لما يكون مديلك ال compositions by mass، أنت هتعمل حاجة واحدة. بكل بساطة أنت هتجيب المولر ratios، هتجيب المولز بتاعت each one of those، how many moles are present. لو hypothetically الكومباوند اللي عندك كان 100 جرام والعياذ بالله، ماشي، انت عندك ايه؟ هيدروجين، وعندك فوسفورس، وعندك اكسجين. How do you find the empirical formula؟ هنجيب ايه؟ المولز الاول. انا عندي 3.66 جرامز of hydrogen، خلينا نكتب جرامز، 7.8 grams of phosphorus، و 8.4 grams of oxygen. طبعا all of these are in atom terms. طيب let's find the moles. moles equal mass over molar mass، احنا عارفين ده. moles equal mass over molar mass. طيب يبقى اجيب المولز ازاي؟ يبقى انا المولز تبقى ايه؟ moles equal mass over molar mass. 3.66 over 1 تبقى 3.66، و 37.8 over المولر ماس بتاع الفوسفورس اللي هو 31، والأكسجين هتبقى 58.54 over كام؟ 16 اللي هو المولر ماس بتاع الأكسجين. كده هيبقى عندي كام مول؟ 3.66 moles of hydrogen، 1.22 moles of oxygen of phosphorus معلش، و 3.66 moles of oxygen. حلو. أقوم أنا إيه؟ جاي هنا بقى وابدأ حساباتي الصح. 3.66 to 1.22 to 3.66. divide by the lowest value 3.66 over 1.22، وعلى ايه؟ نفس الايديا دي على كله. 3.66 over 1.22 هيكون ب 3، 1.22 over itself هيكون ب 1، 3.66 تاني، 3 تاني. فالامبيريكال فورم هتبقى ايه؟ 3 to 1 to 3، يبقى هيبقى 3 hydrogens 1 phosphorus و 3 oxygens. ومبروك عليك. طيب compound Y has the empirical formula H3PNO4 and a relative molecular mass of 98. deduce the molecular formula. مديك التوتال molecular mass يعني الماس بتاعهم كلهم، ومديك الامبيريكال فورمولا، وبيقول لك انا مديك الريشيوز ومديك التوتال، هات لي بقى ايه الانديفيدوال المولكيولر فورمولا بتاعت كومباوند واي. حلو. هنجيب، هو مديك الامبيريكال فورمولا اهي، مثلا ايه H3PO4 وعندها a mass of X. حلو. لما تبقى كومباوند Y هيكون عندها a mass of مثلا ايه B، الماس بتاعها هيكون B. فزي ما ال Y is a multiple of the empirical formula، يبقى B is a multiple of the molecular mass. حلو جميل زي الفل. أنا دلوقتي عارف إيه؟ إن B ب 98، وعارف ومش عارف X. عايز أجيب X، ما أنا عندي أهو الامبيريكال فورمولا، ممكن أجيب X. X هتكون بكام؟ 3 plus molecular mass بتاع الفوسفورس
31 والأكسجين 16 في 4. تقوم حاططها على الكالكوليتر. مبروك يا جدع، الريشيو بتاعك 1. يعني ايه الريشيو بتاعي 1؟ يعني بي هي يا اكس، فبكل بساطة H3PO4 هي واي، فانت المولكيولر فورمولا عندك H3PO4. كده نكون خلصنا السؤال ده. طيب question number 5. This question is about sulfuric acid and salts that can be made from sulfuric acid. Sulfuric acid is manufactured by the contact process. الله أكبر. Stage 1, molten sulfur burns in air to produce sulfur dioxide. Stage 2, sulfur dioxide reacts with oxygen to form sulfur trioxide. 3, sulfur trioxide reacts with concentrated sulfuric acid to form oleum. وبعدين oleum is converted into sulfuric acid. حلو. Part 1. This is the equation for the stage 2 reaction. State the temperature and pressure at which stage 2 happens. ونame the catalyst used in stage 2. طيب temperature و pressure احنا طبعا بنكون على طول حافظينهم. temperature 450 degrees Celsius او هو كاتب لك هنا، والpressure 1 to 2 atmospheres، وبرضه هو كاتب لك الاتموسفير هنا. ايه الكاتاليست؟ الفانيديوم اوكسيد. and you have to specify which vanadium oxide. الفانيديوم 5 oxide. طيب part 2. write the chemical equation for the reaction in stage 3. اللي بيحصل in stage 3 sulfur trioxide بيعمل رياكت مع concentrated sulfuric acid ويعمل لك oleum. يعني كده H2SO4 اللي هو sulfuric acid بيعمل رياكت مع ايه؟ مع sulfur trioxide اللي هو معلش اللي هو ايه؟ SO3. يقوم يديك ايه؟ H2S2O7. هل دي محتاجة تتعمل لها بالانس؟ 2 هيدروجينز على الشمال 2 على اليمين، 2 سلفرز على الشمال 2 على اليمين، 4 3 7 أكسجينز على الشمال و7 أكسجينز على اليمين. مش محتاج تعمل لها بالانس، خير وبركة. Name the substance that reacts with oleum in stage 4. اللي بيحصل في stage 4 oleum is converted into sulfuric acid. How do we convert oleum into sulfuric acid؟ في البروسيس دي we just add water. So ايه السبستنس بتاعتنا؟ water. طيب part B. Name the black solid that is produced when concentrated sulfuric acid is added to sugar. طيب ايه اللي بيحصل؟ reaction ده is a dehydration معلش reaction. يعني ايه dehydration reaction؟ يعني بياخد كل forms of H2O او الووتر اللي في الكومباوند اللي عندك ويقوم ايه ضرب الموليكيول كلها بالقلم، يشيل كل الهيدروجينز كل الاكسجينز in this specific case ويسيب لك بس الكربونز لوحدها. يعني انا ايه ال H2SO4 هعمل رياكت مع ال C12 H22 وال O11 عشان يقوم مطلع لك 12 كربونز ومعاها H2O. هتكون كان H2O11 بعيدا عن what will happen if any other reactants are involved أو لو ال H2SO4 حصل له حاجة. فإيه البلاك solid؟ What is the only black solid we know؟ the carbon. your answer is carbon. حلو. Part C. Dilute sulfuric acid and aqueous potassium hydroxide are used to make aqueous potassium sulfate. This method includes use of the following apparatus. ماشي حلو apparatus جميل وزي الفل. Calculate the volume of 0.0625 mole per decimeter dilute sulfuric acid that completely reacts with 25 centimeters cubed of 0.1 mole per decimeter potassium hydroxide to produce aqueous potassium sulfate. هو مديك concentration ومديك concentration تانية ومديك volume 1 أو volume 2 ومش مديك volume 1. هات لي بقى volume 1 يا معلم. طيب هو بيقول لك use the following steps. فبما إن هو بيقول لك use the following steps مش هنحتاج إن إحنا نرسم our own diagram our own method to get it. فخلينا إيه just follow the steps. Calculate the number of moles in KOH. of KOH in this specific condition. طيب عندنا 25 centimeters cubed in 0.1 mole per decimeter. فاحنا نحول concentration نحول الفوليوم. خلينا نحول الفوليوم من سنتيمتر لديسيمتر. we have to divide by 1000. ف 25 over 1000 is our
decimeter value of the volume. طيب هو بيقول لك per decimeter في 0.1 مول، يعني per this volume أو this fraction of decimeter أو value of decimeter هيكون في كام؟ نعمل multiply by ال 0.1 عشان يدينا المولز. So your answer is going to be 0.0025. ممكن تكتبها بالستاندرد فورم لو عايز، أو لو ده الانسر الكالكوليتر اللي اديته لك unless specified otherwise. ماشي. Reduce the number of moles in H of H2SO4 that react with KOH. طيب ايه numbers of moles of H2SO4؟ نرجع للstoichiometric equation. احنا معانا المولز of this. We have the two moles here. والمولز of this are half، يعني ايه multiply by 0.5 as you go in this way are half of what the 2KOH is. طيب لو انا ال 2 دي بقت 0.0025 اعمل لها half عشان ترجع هنا تبقى كام؟ تبقى 0.0025 over 2 which is equal to 0.00125. So the answer is 0.00125. ماشي. Calculate the volume of H2SO4 required. معاك المولز، حلو جميل، ومعاك ايه تاني؟ معاك الكونسنتريشن، حلو. هات لي بقى الفوليوم. طيب ايه الايكويشن بتاعت الكونسنتريشن؟ concentration او خلينا نكتب ايه C just for reference. C is equal to moles per volume والvolume is in deciliters of course. طيب how many ايه بقى او how many moles are present؟ انت معاك ايه؟ معاك معاكش الفوليوم معلش، ومعاك المولز، يعني انت معاك المولز اهي ومعاك الكونسنتريشن، ودي اللي مش معاك. هنيوز نفس التريك بتاعت كل مرة اللي هي 3 equals 6 over 2. الفوليوم اللي احنا عايزينه في نفس البوزيشن بتاعت ايه؟ نفس البوزيشن بتاعت ال 2. ال 2 وال V are in the same place. طيب تمام، غطي ال 2 كده ومعاك 3 و 6. هتجيب 2 ازاي؟ 6 over 3 ب 2. يبقى عشان تجيب V هتعمل ايه؟ ال 6 اللي هي نفس البوزيشن بتاعت المول over الكونسنتريشن اللي هي نفس البوزيشن بتاعت ال 3. فحلو جميل زي الفل. يبقى V is equal to mole over concentration. يبقى V here is equal to المولز اللي عندنا كانت 0.00125 0.00125 و الكونسنتريشن كانت كام؟ راحت فين؟ اهي 0.0625 0.0625 هيقوم مطلع لك a value of 0.02 decimeters، وهو عايز الانسر in ايه؟ in centimeters. من decimeters to centimeters multiply by 1000. ف if you multiply by 1000 your answer is going to be 20 centimeters cubed. زي الفل. طيب the experiment is repeated using the same volume and concentration of potassium hydroxide with the same concentration of dilute sulfuric acid. In the second experiment the product is aqueous potassium hydrogen sulfate. Use your answer to part 1 and the equation to deduce the volume of H2SO4 required. طيب هنا كان ايه الريشيوز بتاعتنا؟ 2 to 1. تمام، واحنا معانا الفوليوم والكونسنتريشن والمولز هنا ومعناش الفوليوم هنا. نفس الفكرة تحت، معاك الفوليوم والكونسنتريشن والمولز هنا ومعاكش الفوليوم هنا، معاك الكونسنتريشن بس هنا it's a 1 to a 1 ratio. يبقى انا هجيب ايه؟ هو عايز الفوليوم of H2SO4، يعني انا هقوم جايب المولز على طول من هنا ويوز نفس المولز هنا، ومن الكونسنتريشن اطلع الفوليوم. حلو. الكونسنتريشن والفوليوم بتاعك ال KOH كانوا ايه؟ او المولز بمعنى صح معلش كانوا ايه؟ كانوا 0.025 مولز. حلو. احنا لو رجعنا عندنا 0.025 moles of this we also have 0.025 moles of this. كانت double O؟ كانت double O. فخلينا نكتب another zero here.
ماشي. طيب فاحنا عندنا this much most of this والconcentration كانت كام؟ concentration كانت ب 0.0625 اهي it's written right here. فاحنا عايزين الفوليوم والفوليوم is equal to mole over concentration. فاحنا ايه نرجع V is equal to 0.0025 over concentration. الconcentration كانت ايه 0.0 معلش 0.0625 وهنضرب by 1000 عشان نحول لسنتيمتر كيوب. ف the answer to this altogether is 40 centimeters cubed. طيب part D. Aqueous potassium hydrogen sulfate KHSO4 contains the ions K plus, H plus, and SO4 2 minus. Describe the observations of the following tests. A flame test is carried out on aqueous potassium hydrogen sulfate. ايه ال burning color بتاعت البوتاسيوم؟ It burns with a lilac flame. طيب part 2. Solid copper carbonate is added to aqueous potassium hydrogen sulfate. Copper carbonate is added to potassium hydrogen sulfate. The potassium is more reactive than copper. حلو. And when they're added to each other it's an aqueous shape. فthey're both ions. فهيحصل displacement. حلو جميل زي الفل. What observations can I see؟ ايه اللي انا ممكن اعمل اشوفه من غير ما اعمل اي extra tests؟ لما اد حاجه لحاجه ويعملوا رياكت ده كان solid، يبقى السوليد هيعمل ايه؟ disappears. السوليد هيعمل disappear او the solid disappears. disappears. حلو ماشي. ايه تاني ممكن يحصل؟ طيب الكوبر لما يعمل رياكت مع البوتاسيوم او يعمل اكسشينج معاه، ايه اللي هيحصل؟ الكوبر عندي هيتحول من كوبر كاربونيت هيبقى كوبر سلفيت، ولما يبقى كوبر سلفيت سولوشن هيكون لونه ايه؟ بلو. كوبر سلفيت سولوشن is blue. فا blue solution forms. طيب في a third observation و this is more simple than the blue observation إن إيه؟ bubbles will form أو fizzing أو we also call it effervescing. ف you can use any of the three. Okay. Part 3. An acidic solution containing barium ions is added to aqueous potassium hydrogen sulfate. حلو. What does barium test for? It tests for the sulfate in the potassium hydrogen sulfate. It tests for the sulfate ion. what is going to be produced اللي هو barium sulfate عشان the barium reacts with the sulfate ion and produces barium sulfate. طيب what is the color of barium sulfate when it tests أو اللي هو result بتاع التست للsulfate؟ It's a white precipitate. تمام. Write the ionic equation for the reaction in D3. طيب include state symbols. احنا عندنا ايه اللي بيعمل form الوايت precipitate؟ طيب white precipitate ده هو ايه؟ الباريوم سلفيت BaSO4. What state is it in? Solid because we see it. It forms it as a precipitate. It's insoluble. طيب ايه الايونز اللي بتعمل له form؟ Ba ion والSO4 ion. طيب الايونز التشارجز بتاعتها ايه؟ السلفيت احنا عارفين من 2 ماينس والباريوم it's a 2 بلس و they're both in aqueous form. كده you have the answer. طيب question 6. Chloroethane can be manufactured from 1,2-dichloroethane. ماشي. The equation can be represented as shown. Use the bond energies in the table to calculate the energy change in kJ per mole, kilojoule per mole of the reaction. Use the following steps. طيب خلينا نبدأ كده بسم الله. Calculate the energy needed to break bonds. طيب what bonds are broken? The bonds on the reactant side. These are the ones that are broken. فاحنا نعمل لهم ايه كلهم؟ calculate. عندنا كام بوند؟ CH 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 4 CHs. فاحنا CH عندنا كام؟ 410. 4 into 4 10 plus C to Cl and C to Cl. 2 C to Cl's اللي هو 2 into 340 plus ايه تاني؟ a C to C
which is 350. حلو 350. Add them all up you get 2670. ماشي. Calculate the energy released when bonds form. طيب when bonds form, bonds always form on the product side. فخلينا نبدأ نعمل calculate product side. عندنا C double bond C اللي هي 610 plus 1 2 3 C to CA C to H معلش which is 410 يبقى 3 into 410 حلو plus A C to CL اللي هي 340 plus A H to CL so 430 so plus 430. Add them all up you get 2610. طيب calculate the energy change. Energy change أو delta E أو you can call it enthalpy if you want is energy of reactant minus energy of product. Energy of reactant 2670 minus energy of product 2610. The numbers دي if you calculate them out you get a positive 60. What's the energy change? Positive 60. The products have 60 more kilojoules per mole than the reactants. طيب ندرس whether the energy change for this reaction is exothermic ولا endothermic. طيب energy change معناها ايه؟ Let's say it's 60 أو it is 60. دولت كلهم على بعض لما الرياكشن حصل they became these. وthese in total have 60 more kilojoules per mole. يعني دولت have higher energy. يعني they gained energy. And what do we identify gaining energy as? We identify gaining energy as endothermic. So it is endothermic. حلو. بيقول لك give a reason for your answer. ممكن تقول حاجة من الاتنين. إن ال energy needed to break bonds is larger. An energy released when bonds are formed is less than the energy released when أو absorbed when bonds are broken. Energy released when bonds are formed is less than the energy released absorbed when bonds are broken. أو in their overall energy change has a positive sign. And I think the second one is simple. Delta E is positive. Both indicate an endothermic reaction. سواء بقى كانت positive sign هنا أو the fact that an endothermic reaction has more energy released than energy absorbed أو more energy absorbed than energy released. Yes معلش English is not having its best day with me النهاردة. طيب Part B. Part of a synthetic polymer is shown. Show the number of monomer units that are needed to make the part of the polymer shown. Find the number of monomer units. يعني انت اهي قدامك تلاقي لي بقى دولت ايه كم مونومر. طيب الريبيتيشن بيحصل فين؟ A carbon with a chain on it بعدين a carbon with two H's. Carbon with a chain on it بعدين a carbon with two H's. what's the repetition عندي اهي. This is one unit, this is one unit. How many units are there? Two. الله أكبر. طيب. Name and draw the structure of the monomer used to make this polymer. Show all of the atoms and all of the bonds. And name it. طيب ماشي. خلينا نرسم ايه الستراكشر الأول. عندنا اهو 1 unit. لينا ايه نرسمها. عندك 2 carbons بعدين 1 بعدين كده 3. ف 1 2 3 4. ماشي. ونحط الهيدروجينز. طيب اهم عندك ايه 1 هيدروجين هنا و 2 هيدروجينز هنا. لا معلش 2 هيدروجينز هنا معلش these are the two above. ف they have all their hydrogens لأنه C2H5. this one معلش كده أيوة this one and this one do not have their hydrogens. يا ترى why do they not have their full hydrogens? This is a polymer made by addition polymerization. يعني هما كانوا عاملين double bond هنا بعدين الدبل بوند دي عملت expand عشان تعمل اللينكجز دي. طيب double bond هنا بقى كانت فين؟
كانت ما بين ال two carbons دولت and we identify them as these carbons so they don't have the hydrogens. Here you have a double bond 1 2 3 4 4 bonds here 1 2 3 4 4 bonds here. This is a bute 1-ene. Simple. طيب state the empirical formula of the polymer. عندك كم كربون 1 2 3 4 عندك كم هيدروجين 1 2 3 4 5 6 7 8. The simplest ratio CH2 8 على 4 ب 2 that's your simplest ratio. طيب Part C. Proteins are natural polymers. Proteins are broken down into amino acids. This process is similar to how complex carbohydrates are broken down into simple sugars. ماشي. Name the type of reduction in which proteins are broken down into amino acids. الامide linkage. لما يتعمل لها break, how do I break it? Through hydrolysis. But that's the type of reaction. Hey, name the two types of substances that can be used to break down proteins into amino acids. An acid, of course. Hydrolysis can only progress through an acid, synthetically, or through the use of an enzyme. Then your body is able to break down proteins. If you didn't know, so your body is able to break down proteins. How does it do that? Through enzymes. Like part 3, amino acids are colorless. A sample containing a mixture of amino acids is separated. Each amino acid is detected and identified. Name the process used to separate the amino acids. Chromatography. مفيش غيرها. How do you know it's chromatography? Well, then this is the only way to separate amino acids at your level, at the O level, where he just told you they're colorless. This has to mean something, right? طيب. The second one, name the type and substance of used. Name the type of substance used to detect the amino acids. He told you they're colorless. For A, you have to use a locating agent to find where they are present on the chromatogram. طيب. Give the symbol of the value used to determine the identity of each amino acid after separation and detection. The RF value, a retention factor. كل separate substance عندها a different retention factor. طيب. Proteins are natural polymers. Protein contain amide linkages. Synthetic polyamides also contain amide linkages. Name a synthetic polymer. Nylon. That is the one in, or used to be in your syllabus, because this is, actually, it still is in your syllabus. This is the one you should know. It's the only one there. Right. Part 2. Identify the two functional groups present in the monomers used to produce synthetic polyamides. طيب. We know in the amine group is NH2 because, well, the amides, this is involved. وإيه معاها involved برضو COOH. Polyesters ال NH2 بتبقى هي ال OH group بتاعت ال alcohols. But in polyamides it's the NH2 and the COOH. طيب. ايه names of the groups دي؟ ال NH2 الامين وال COOH ال carboxylic acid. كده نكون خلصنا البيبر. طيب أصلا أنا كنت عملت تلف لكل حاجة بطريقة صح in a simple way. Please let us know of any feedback you have in the comments. Thank you for your support بقى, thank you for watching. Links هتكون في description, Discord, Instagram, whatever you please. Thank you for watching again. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.